Nyob zoo yom, peb Hmoob lub tshiab peb caug, nws tsis muaj neeg coob thiab yom, muaj ob peb leeg ntxhais ob peb leeg tub me nyuam yaus tej no xwb yom. Tab sis xyoo no ces tsis muaj tus los ua ntxa lawv pov pob ces tej zaum kuv tus thaij thiab tej zaum kuv ib tug khub ntawm no na, tus npog nyob qhov ncauj no tshav dub no yom, wb ob tug no yuav los qhia sis yuav los hais kom lawv pov pob kom zoo saib thiab yom. Vim tias xyoo tshiab peb caug no mas cov laus yom, lawv nyiam saib tshaj plaws li na. Cov laus lawv nyiam saib tshaj plaws li yom, ces tsis muaj leej twg los qhia cov tub ntxhais pov pob zoo nkauj na, ces tej zaum wb ob tug yuav los hais los sis los qhia cov tub ntxhais pov pob kom zoo nkauj thiab txhob khiav mus los mus los kom ib nyuag zoo saib zog na. Qhov sab nrad ces yog tib co tub hluas xwb yom, tub hluas niag quav hlob thiab xwb, sab pem no tib co hluas nkauj no qhov hlob 13 14 xyoo thiab xwb yom. Kuj tsis muaj cov ntxhais loj loj cas na, cov loj ces kuj mus yuav txiv tas thiab ces tshuav cov no xwb. Cov laus tuaj saib coob npaum no na. Cov laus nyiam saib tiag tiag yom, cov laus nyiam saib tshaj plaws li tab sis mas pov tsis zoo li na. Ces tej zaum wb ob tug hluas los yog ob tug laus los kuj yog tuaj ua ntxa lawv pov pob thiab yom. Kom txhob khiav mus los mus los thiab sawv los kom sawv twj ywm pov pob twj ywm na yom, txhob sib caum rau ub rau no thiaj ib nyuag zoo saib. Ho yog hais tias leej twg ho tsis tau txog xyoo tshiab no los tuaj koom peb tau na. Hnub no yog hnub xiab ob lawm na. Xiab ib nag hmo ces tej zaum kuv tsis khoom thaij thiab yom, yam li peb los peb kuj muaj hauj lwm ntau ntau thiab tsis muaj tus los ua ntxa ces lawv pov pob tsis tshua zoo nkauj tab sis hnub no ces wb ob tug khoom ces wb yuav tuaj ua ntxa na. Tus phooj ywg tom no ces nws ua ntxa rau cov ib nyuag tseem yau no, kuv tus thaij tej zaum ib nyuag hais nrov zog sis ib nyuag hais tau zog ces tej zaum kuv yuav ua ntxa cov ib nyuag loj tom no na. Ces yog tias leej twg ho nyiam raug peb cov muam cov ntxhais cov kuj tuaj tham thiab na, yog sib haum los yuav ua poj niam thiab na. Sib ntsib dua cov kwv tij neej tsa, mas sib ntsib dua lwm xyoo los xyoo no muaj kab mob ces neeg tsis tshua coob lawm. Tib cov hluas zoo nkauj zoo nraug thiab xwb, cov ntxhais zoo nkauj cov hluas zoo nraug. Peb muaj lub xyoo tshiab ces laj tom tiag tiag. Siab ne, cov no ces tib co tsis muaj cov tub hluas thiab cov ntxhais hluas coob lawm ces txhais tom no ces cov laus na, nyiam kev lom zem thiab plaws thiab. Zam tuaj pov pob no kuj yog thiab na, peb muaj lub xyoo tshiab mas xav kom yog tshaj plaws mas toob hnav li no thiab hnav Hmoob kom tag nrho.